Yo, hello guys, come back to the with me di ZWC Zeki World City. Di sini gua akan bagi-bagi teman-teman, bukan tutorial. Di sini gua akan bagi-bagi sound effect atau soundtrack buat musik kalian, karena gua ngeliat musik-musik atau ringtone kalian hanya sederhana dan gua membaginya buat kalian karena biar tidak mubazir ringtone dari gua, guys. Kalian ingin tahu bagaimana cara mendownloadnya? Langsung aja, let's begin. Oke teman-teman, di sini kalian hanya perlu mendownload satu aplikasi dan satu folder aja yang dalam link deskripsi gua. Kalian harus mendownload Jack Activer dan folder ringtone musik. Di situ udah musik-musiknya udah gua edit buat sebagai ringtone. Tenang aja, nggak ada virus di situ dan memakai media fire. Oke, di sini kalau kalian sudah mendownload Jack Activer dan foldernya, kalian klik aja Jack Activer. Lalu kalian ketik pencarian, yaitu adalah ringtone musik teman-teman. Lalu kalian cari. Oke, sedikit lama kalau baru download. Dan kalian ketik atau kalian klik ringtone musik dan kalian lihat. Lalu kalian lihat gambar ini. Oke guys, kalian udah melihat gambar yang tadi, kalian klik aja icon gambar yang tadi udah gue tampilin fotonya. Lalu kalian pilih semua dan kalian klik lagi icon yang tadi dan kalian salin. Lalu kalian klik ringtone musik ke memori perangkat. Lalu kalian pindahkan ke dalam musik, folder musik teman-teman. Nah, di sini kalian tempel saja. Nah, di sini karena gue udah mengekstraknya di dalam ini, kalian ganti aja, klik ganti lagi, lalu lewati teman-teman. Dan kalian checklist, lakukan ke semua file, lalu ganti dan kalian sembunyikan. Klik kalau udah mendownload tetapi nggak bisa, kalian ulang-ulang aja yang seperti gua bilangin kepada kalian. Dan kalau kalian suka kalau kalian suka, jangan lupa kalian subscribe, like, and share teman-teman, karena ringtone ini sedikit lumayan bagus banget buat ringtone kalian, karena HP kalian yang ringtone-nya biasa aja tetapi menjadi luar biasa di dalam ringtone dari ZWC. Di sini gua akan tunjukkan musiknya seperti yang nggak kena hak cipta aja. Mungkin yang kena hak cipta bakalan sedikit aja ya ini. Ya seperti itu guys, ataupun buat tunjukin 3 aja ya guys. Udah 2, lalu yang ketiga. Nah, menarik bukan? Kalian hanya perlu mendownload dan mengikuti tutorial gue dari awal sampai akhir. Dan kalau kalian suka, kalian harus like video ini, jangan di dislike, karena like dari kalian buat mendapatkan semangat dari ZWC untuk membuat video-video untuk bagi-bagi dan tutorial serta vlog ataupun games. Nah, sampai di sini Zeki World City. Jangan lupa kalian like, subscribe, and share, karena satu like, satu subscribe, and satu share bagi kalian berharga banget dari ZW. Berharga banget bagi ZWC teman-teman. Jangan lupa kalian like ya. Thank you for watching. See you.